Rifúzir mazé zodi Arkan Rohingya Salvation sára honó kisímor zodi ham goródde óile, Allah ki kosom, aññí zodi háliya mori zaileyó, yían yad raikkó, yían honódin kamiyab ói no faribó. Yían hárami ókkol, munafek ókkol beggún. Zodi Arkan Rohingya Salvation Army zodi táke de óile, tóile hítara kamiyab ói faribó. Kiyá Arkanor zomin ehón ar Rohingyar, alhamdulillah. Arkan Rohingya Salvation Army Rohingyar. Onorá no buzódde. Ziíne duha der, fartir nam di ón gorér, en gorér, hín tarár hálake tará zaiba goi. Uggúa baittá gorí Kuran ayat soóya. Ín tará guná gorédde na. Allar naformani, koumor naformani gorédde na. Dhahañti gorér, suri gorér, bodmaci gorér, ín Allar naformani gorédde na. Koumor naformani gorédde na. Toi burai gorédde hín burai zagat zaibói. Din zetót háraf lage, goru moicór dóilla zetót boni giyé goi, zeçé hána asé, hána dekédde. Allaye híjorot goittó hoiyé dé musolman decór mazé, kaferor decór mazé híjorot goittó no hoó. Sobse foila. Tóile mor báiyain, añáráre Allaye duniyar mazé kile fatáiye, iman loiyóre fatáiye. Duniya yián banaiyé hálla, muúmenolla, muttaki ókkolla, imandar ókkolla duniya yián banaiyé dé. Kaferolla no, naformanolla no. Zodi muúmen muttaki zodi no táke de óile, duniya Allaye báñgi felibó. Kafer ókkol tuáñra añárar borkote, imandar ókkolor borkote kafer ókkole hát de. Yián sobse foila buzá foribó. Onorá hoódde Kuran Córif beggúne buzé, beggúne buzé. Kafer, Kiristan ókkole tuáñr Kuran Córif tuáñttún aró, añáttún aró, beggúnottún aró bicí buzé. Tui Kuran Córif fori faille, buzíle óibo né ki? Sai hoó sai. Añárar koumor bútore ebe dhoóñr dhoóñr alem ókkole bicí Kuran Córif buzé dé no nai. Toi hínottú alemgiri kiyá nai? Awamgiri fúda nai, jahéligiri kiyólla aiccé? Kuran Córif buzíte honó ki Kuran Córif buzí no faribó? Fori faribó. Tokuwa foribó, iman a foribó, muúmen ówa foribó, muttaki ówa foribó. Tóile manúic íbaye Kuran Córif buijjé dé hén buzá zaibó. Sobse foila. Elóm honó, honikor honó mana gorídde no. Ze honó elóm foriyóre zodi dinoré sóli farodde óile, tuáñr imanoré zodi kontrol mazé raái farodde óile, elóm foró, tuáñlla jaiz. Zodi tuáñr iman zodi imanoré kontrol gorí no farodde óile, tuáñlla hé elóm foron háram. Tuñí hé elóm loiyóre jahannamot zaiba. Te hétolla hoóidde elóm, elóm, elóm. Elóm añáráre Allaye Kuran diyé dé no né. Kuranor bútore beggún. Duniyai ahérat beggún. Kuranor elómoré cíkibolla kucíc goró. Duniyaittú iman loi moribólla kucíc goró. Añáráre de yiánor mazé Allaye emtáhanolla diyé dé. Emtáhan yiánor mazé tuáñre fuain ó di dibou, fuain no diyó dibou, no diyó saibóu, elóm ó dibou, elóm no diyó saibóu, eé, doulot ó dibou, foicá horí ó dibou, beggún dibou, no diyó dibou, no diyó saibóu. Tuñí hoddúrot asó, hoddúrot nái. Ín saá de, tuáñr kolófore saá de no Allaye. Ín tohón añára kessú loi zai fariyum né? Ekkán bacitta dara halloi zaiyum de. Toi hétolla mor báiyain ókkol, añárar Arkanor mazé ulu añárar murubbi ókkole, hín murubbi, e murubbi no, aijja hailar murubbi no, agor murubbi ókkole Mok fonná no foijjó kiyólla hoiyé de. Tuáñra tará kiyólla tabe bointa, tuáñrar dec yián, héen hoiyé dé. Mok fonná foribá, Mok ói moribá. Gulam ói moribá, tabbe bori moribá. Héen hoiyé dé. Kiyá dec to añárar. Añára kiyá tarár giya goittám, tabe óitam. Héen hoiyé dé, íñsa gorí ar hoiyé dé hotá iín. Hé hotálla Arkanor zobin hoóde yían Ruáingar. Ruáingaye age de asé ki nam hoó, nabalek accíl, yá balek óiye. Arkanor zobinor mazé ek hotá e háitta dorai no fare. Ehón kelanco kók loiyóre añçedde. Ruáingar dec, Ruáingar hók, Ruáinga faiyé yá. Onoráttun mozbut ówa foredde. Aró mozbut ówa foredde. Alhamdulillah, onorá ek dilor mazé endilla anor, hétolla kamiyab ói no faredde. Eén óiye dé, uitará fathi, itará fathi, fathi no óibo ki? Iín harami. Subscribe to Today Rohingya Daily News. Harami hótom ói zaibo goi. Like, comment. Rifuzir mazé no dóra, hodún bodmaci gorér. Rifuzir mazé zodi Arkan Ruáinga Salvation sára honó kisimor zodi ham goródde óile, Allah ki kosom, añí zodi háliya mori zaileyó, yíane yad raikkó, yían honódin kamiyab ói no faribó. Yían harami ókkol, munafek ókkol beggún. Zodi Arkan Ruáinga Salvation Army zodi táke de óile, tóile hítara kamiyab ói faribó. Kiyá Arkanor zomin ehón ar Ruáingar, alhamdulillah. Arkan Ruáinga Salvation Army Ruáinga. Onorá no buzódde. Ziíne duha der, fathir nam di ón gorér, eén gorér, hín tarár hálakit tará zaiba goi. Uggúa baittá gorí Kuran ayat soóya. Ín tará guná gorédde na. Allar naformani, koumor naformani gorédde na. Dhahañti gorér, suri gorér, bodmaci gorér, ín Allar naformani gorédde na. Koumor naformani gorédde na. Toi burai gorédde hín, burai zagat zaibói. Hín onoráttu báfaiyó no foribó. Añára mare, dórer, ongore, engore, perecani ekfúra noói. Kiyá tará amólle te zargói de, te hótom ói zargói de. Te sóiyi moródde óile jonnot zaibói goi, besóiyi moródde óile jahannamot zaibói goi. Allaye Kuranor mazé ki hoór? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Yá soóya. Ziín niki bura manúic, din no mane, koumor kanun no mane, duniyair kanun no mane, héndilla hodún manúic naiya, bura manúic, dinor hélaf sole, eé? Hítararé ki hoór Allaye? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. Háliya Allar hañsé zaa foribó. Ze niki burai gorér, hítarar kualor mazé bóle, وجوههم في النار. Jahannomi de asé leká táibo. Jahannomi ekkán leká nilibó. Jahannom buli hoiyóre. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Te zedún amol goijjé, bura amol goijjé, híinor bodola hámaká ki zaibo? Fai zaibo. Allaye 1 minit, ek rattiri bór bec kom no goríbo. Allaye di félaiye tuáñra añáráre. Ze zeddúr goríba heddúr faiba de. Kiyar bare nai. Allaye zulum no goré. Tuáñra zulumot tuáñra foró de. Duniyair hodún ziín niki bura ókkol asé, híine zulum goré de híin, tarár jaza tará faibo, tarár bodola tará faibo. Híinolla honódin báfa no foribó. Hóraf maincé kessú gorí no faribó. Allar rasta mazé lamiyóre Allar ham gorédde hítara, alhamdulillah, hítararé fura duniyai kessú goillé kessú gorí no faribó. Dinor uore tákedde óile. Hétolla uite fathi, uite fathi hoddin beggún biyari ókkol. Kafer ókkol hín. Biyari no, kafer, kafer. Añárattú ki fathi? Bangladecor mazé fathi, fathi gorédde. Híin beggún ettefak óiyoré dec loiyé dé tolla. Fartir nam dóri faredde. Sai, muúntu sai, Rohingya koumor bútore honnó fartir nam dóri fare sai. Allaye zodi Rohingya koumor hók right zodi faidde óile, honnó uggwá fartir nam dóri faribá? Faribá na? Etolla tuáñra kafer sáñt diyoró Rohingya koumore de asé dorbodor goríbolla, dec sára goríbolla, eé, ziíne de asé rifujir mazé miting gorór, ong gorór, eng gorór, eé, gola façor, tuáñrar híin Allaye kobul nogoríbo. Allaye kobul nogoríbo. Harami hodin Allaye kobul nogoré. Halali kobul goré de. Allar hókum ze maner, ítar híin kobul goríbo de. Tuáñrar híin kobul nogoríbo. Allaye incállah ankorib thaimor mazé tuáñrar dóra bahan, dóra ham, bára ham gorí felibo. Anore tuáñrar uore azab aibó Allar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.